Jadi itu kan susunya sapi. Iya. Nah, jadi sapi ya, Anaknya sapi. anaknya sapi. Jadi susu ibu itu tidak ternilai harganya, Mas. Daya tahan tubuhnya itu lebih bagus, ya. Jadi kalau punya uang jangan dibelikan susu, dikasihkan ibunya biar untuk beli ikan, biar kualitas aslinya itu bagus. Ikan apa, Bu? Ikan laut sih, agile, agile, agile. Jadi Mbak, ibu menyusui, ibu hamil itu gizinya harus benar-benar bagus karena kecerdasan bayi, kecerdasan otak itu didapat pada gizi yang dimakan ibunya saat hamil dan menyusui. Ya? Terutama telur kampung, ikan laut itu bagus, buah sayur itu Mbak. Iya. Ya.